CAA tei NRC no kebengwi December talni bwskang 31 salmarini simi 2020 bisi kwtalni January 16 salmari jora sal baryawi salbrum brumno 16 salmarini bagwi TPF ni bwkhaktwi choba khlaijaknai, sakha TPF ni adongjwk Patalkona Jamatia. O chobao jotono phai manjakna bagwi kobokha TPF ni kasko Patalkona Jamatia. Bo sakha, o choba TPF ni chobaya, hasteni joto Tiprasarok thinango thangwi tongnani bagwi se o choba. O choba 31 December talni Khowai Chowmuhani Hejamarao puila khlaijaknai, aboni yagulo juda juda thaio salsa salsa khlai o choba khlaijaknai. Aboni yagulo bo teibo sakha, bwskangni 2020 bisini January 4 salmario The Indigenous Progressive Regional Alliance eba Bubagrani twidulma bai Bubagra bo CAA tei NRC no kebengwi choba khlainai Khumulwngo. A chobao Bubagrano chubanai tei TPF ni bodol baithangno thangwi o chobao support khlainai hwnwi sakha TPF ni kasko Patalkona Jamatia. Tini koktwisa December 20 chuku salmario Khumulwng Naruai tongthai nogo kokthumnani kuthumungo o kok sakha. Start khlaisinai na? Khlaidi madam. Jotono hambai tei chobani chibai. Joto ha tei dophano hamjaknai Tipra hasteni joto lukurokno. Tini chwng oro 29 tarik December 2019 press meet ma khaimani karon hwnkhe bwskango TPF ni bwkhaktwi various program CAA ni against o chwng hahaino continue khlai phinai. Abono twiwi Tripura ni joto ha tei dophano hamjaknai, CAA ni against o tei NRC ni support o je motha samung khai tongnai tei overall Tripura hasteni borok worldwide national level jotono no chwng saklainani bagwi tini oro press meet khaio. Hinkhe CAA ni against o chwng overall Tripura no chini program continue choli phinai. 31 December, 31 December 2019 ni simi o program continue cheng phinai. Chwng o program no puila starting khainai Sodor ni simi. 31 tarik Sodor ni simi start khainai. Chini overall Tripura o no o program cholinai. Koilasohor to Sabrum, Bilonia, Rosia, bebak overall Tripura o no various program, protest gathering, protest rally, moshal misil khlaijaknai. Hingkhe abono start khainai Sodor ni simi. 31 tarik ni simi start khaigwi continuously chini program wngnai 16 January 2020 jora chini o movement continue choligragnai. Boni ulo 18 no wngkha wngkha khe, 18 no wngkha wngkha khe Delhi program, aro bahai ni chini sitting demonstration, protest gathering, protest rally, CAA ni against tei NRC ni demand o chwng Delhi o bo TPF movement khainai. Okay, chini 31st je puila je chwng starting khainai Sodor ni simi, hingkhe a Sodor ni Hejamara ni Khowai Chowmuhani go chini protest gathering wngnai tei aro with rally. Boni pore New Year o wngkha khe Teliamura wngnai. Teliamura, Trisa kamini gana a jaga o gathering wngnai. Obo hai kheno overall Tripura o various jaga o various program continually cholinai.